Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah akhbar, Allah akhbar, Allah akhbar Allah akhbar, Allah akhbar, Allah Alhamdulillah ya Allah, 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 Allah Tanya marilah kita Pertama memandatkan kesukaran Antara Allah SWT Yang telah memberikan keizinan kepada kita Untuk terus menikmati Iman dan Islam hingga ke ini Ramadan tahun ini telah pada 1438 hijrah telah berlalu dan meninggalkan kita dengan seribu satu peluang yang pergi tanpa kembali lagi Alhamdulillah pada tahun ini kita diberikan kesempatan untuk menikmati Ramadan dan semoga Allah memberikan kepada kita peluang yang lebih lagi untuk bertemu dengan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang Tentunya kita amat mengharapkan keseluruhan amalan kita semajang Ramadan lepas akan diterima Allah sebagai abudiah seperti mana yang dituntut oleh Al-Quran Alhamdulillahirrahmanirrahim wa maafalatul binu alihim illa yahudun dan tidak aku ciptakan binda manusia hanya saja untuk berumudiah pada aku tentang dan mempunyai yang dikasih Allah SWT sekalian Ramadhan itu suatu jangka waktu terhad di mana Allah SWT ini memproses menambah baik dan memberikan ganjaran kepada setiap jiwa yang sabar dan ikhlas dalam melaksanakan ibadah puasa maka kita amat mengharapkan agar proses, proses terbiah yang kita sudah Alih itu akan membuatkan hasilnya iaitulah peningkatan iman menuju ketukaran lari dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Allahu la ilaha illa Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa, semua diwajibkan atas umat dahulu sebelum kamu agar kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Al-Baqarah ayat 183 inilah setelah latihan intensif yang Allah SWT sediakan untuk kita dan dia mengetahui ketuhan hamba dan iman yang imannya berat dalam keadaan amat besu setelah melebihi setelah melalui 11 bulan di luar Ramadan Allah SWT juga telah menetapkan tujuan utama latihan ini yaitu untuk kita mencapai tingkat ketakwaan Justru ibadat puasa di bulan Ramadan adalah satu paket latihan yang melahirkan kejayaan atau kemenangan bagi umat Islam. Firman Allah Subhanahu Wa Taala: "Allahu Inna Shaitan Rajim, Fatazawadu, Wa Inna Karizadi Takwa, Fatakunya Bila Alba." Bermakalah dan sesungguhnya semua naik adalah takwa dan bertakwalah kepadaku, hai orang yang berakal. Al-Baqarah ayat 197. Ketiga firman Allah SWT Alhamdulillah Bila syaitan berarti Inna li mutaqin Al-Fadha Khususnya orang yang bertakwa Mendapat kenangan Al-Naba Ayat 70 Ayat 71 Allah Akbar Allah Akbar, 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 akbar Allah Akbar Alhamdulillah itu Saya menyuruh semua ahli haluan Untuk terus utizam Dengan tugas utama kita Iaitulah berdakwah Merubah masyarakat Dan seterusnya Melahirkan pemimpin masa depan dengan bekalan peningkatan iman menuju takwa hasil daripada tarbiyah pamada kita perlu berusaha membimbing masyarakat agar mereka menerima Islam sebagai adin dalam kehidupan mereka kita perkenalkan Islam sebagai cara hidup yang sempurna agar masyarakat dapat diajak menyedari bahwa tidak ada jalan yang lain jalan keluar yang boleh menyelesaikan segala kemuluk di dunia ini melainkan hanya kembali kepada Islam sejati yang dicontohi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah tugas hakiki yang kita perlu lakukan bersama dalam usaha untuk meraih kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demi mencapai kemenangan tugas yang besar ini mesti dilaksanakan secara kolektif oleh sebuah organisasi Muslim. Maka di sini dulu kita mengatur gerak kerja dalam satu organisasi yang jelas menetlambdaan kehendaknya sehingga rugi kesatuan amal dan pola pemikiran dalam kalangan ahli hal ini sesuai dengan tutur Allah Subhanahu wa ta taala dalam Al-Qur'an ma'ruf dzalimin syakran baitin ulum faru ummati al-khairain tak muru nan ma'ruf tanhauna 'anil munkar itu minum surga yang bermaksud kalian adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang muka dan beriman kepada Allah Al-Imran ayat 110 Allah juga telah berfirman dalam surah Saf ayat yang keempat yang yang berpengi Alhamdulillah Ibn Syaitan Najib Inna Allah yang lazina yuqaslu ya nafi salilid Safan kerana umurnya yang bermaksud yang Allah menyukai orang-orang yang berperang di jalannya dalam barisan yang teratur seakan-akan mereka seperti satu bangunan yang tersusun kukuh seterusnya kita perlu juga menjaga tata tertib berorganisasi yang menjadi tunjang kekuatan kepada sesuatu organisasi antaranya ialah jaringan ukhwah sesama yang perlu dipelihara daripada sebarang virus anti -ukhut. jauhilah prasangka dan tingkatan toleransi kesepahaman dan kasih sayang di antara kita Selain itu ketaatan kesukaan ahli terhadap pimpinan dan di kalangan ahli amat penting dalam memastikan agar kelangsungan gerak kerja organisasi akan berkembang besar dan lestari. Marilah kita merujuk kembali pada proses pembinaan generasi awal oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di mana ketika tiga asas kekuatan yang dibina dalam diri setiap ahli dan barisan pimpinan. Firman Allah Swt. Alhamdulillah, inasyatun rajim. Baqarqana lakum syi rasulillah, isyatun hasanah. Limankana ridhullah wa lihamal a'afir. Alakarullah, kasih Allah yang memaksa. Sesungguhnya, telah ada pada diri Rasulullah SAW, suri teladan yang baik bagimu. Dia telah bagi orang, harap rahman Allah dikatangan hari kiamat. Dan bagi banyak. Dan dia banyak menyembuhkan Allah. Allah azab. Ayat 21 kepada para pemuda dan pemudi sekalian saya menyuruh agar kesempatan Ramadan lepas telah anda jadikan sebagai madrasah latihan yang mantap untuk anda merancang jauh ke hadapan andalah harapan umat ini di masa di mana generasi muda kini bakal memimpin dunia di masa akan datang kalau generasi muda hari ini pincang dan lemah imannya nantilah saat hancuran satu umat dan negara ini. akan berlaku segala kepincangan moral, akidah dan sistem pendahiruannya hanya disebabkan generasi mudanya telah membelakangkan Islam kepada agenda kehidupan hari yang baik. Jauhilah dan didiklah di kalangan generasi muda agar kenal akan perancangan, perancangan musuh kepada Islam yang ingin mengheret generasi muda ke arah ajaran seperti sekularisme, liberalisme, pluralism, syiah, ekstremism dan sebagainya Dengarlah kita menjadi alat kepada musuh Sedangkan kita merosalat Kita berpuasa, kita berzakat dan kita berzikir Kepada Allah yang Maha Esa Inilah pincang umat karena pincang yang generasi muda Akhir kata harapan saya agar haluan mampu merubah masyarakat Dan melahirkan pemimpin masa depan yang mencontohi jenazah awal dengan mengambil kira realiti dan keperluan semasa Telah banyak serangan dan tomohan yang telah ke atas kita sekarang ini Yang hanya dapat ditangkis oleh mereka Yang jitu dan kental iman dan takwa mereka Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Adalah pada hari fitri kali ini kita saling berjabat tangan Sama kita sambil memohon maaf Di atas segala kesilapan dan kerilasan kita masing-masing tidak sunyi manusia daripada salah dan silap. Kita dan yang maha pengampun sedang memerhati siap pekak di antara kita yang terlebih dahulu menghulur tangan yang memohon maaf. Dialah manusia yang diberani pintu pink di sebenarnya. Selamat menyambut Haji Putri 1478 Hijrah bersamaan 2017 musim. Bersmoh ada di Alwan, dan semua saudara, -saudara Muslim di jawab dua anda berada. Allah akhur, Allah akhur, Allah akhur,